Imaynalla kashankichis? Kunan palabrata ñawirisunchis. Esther palabrapi qhawarisun. Esther libruta ñawpa testamentomanta ñawirisun. Tarinkichis chayqa kunan ñawirisaq. Esther libruta kinsa t'aqapi qanchis chijllayninmantapacha. Rey Asuero 12 watastaña kamachishajtin, Nisan nisqa ñawpaj kaj killapi Amanqa ñawpaqempi suerteta choqacherqa, ajinamanta ajllanankupaj uj killa uj p'unchaytawan chay wakichisqanta ruwanampaj. Chay choqajkunapitaj llojserqa 12 kaj killa, Adar sutiyoj killa, wataj tukukuynin killa. Chantá Amanqa rey Asuerota nerqa: Reyníy, uj ayllu kashan t'aqa t'aqalla maymantapachachus kamachishanki chay ukhupi, kamachisqasniykitapis mana kasunkuchu. Paykunaj ususinkoqa waj jinataj. Chaykunata kawsajta saqespaqa mana imata tarisunchu. Chayrayku reyníy, sichus kay nisunki allin rijch'asunki chayqa, ujta kamachiy chay runas chinkachisqa kanankupaj, ñoqataj qan reypaj qolqeykita waqaychajkunaman jaywasaj 3300 cargas qolqe metalta, reypaj qolqe jallch'ana cajanman churasqa kanampaj, nispa nerqa Amanqa. Chantá reyqa anillollanta makinmanta orqhokuspa, Hamedataj churin judiospaj enemigonku Amanman jaywarqa, nerqataj: Qosaj ninki, kay qolqeqa qanllapaj kachun, chay ninki. Chay runastaj ruwallay munasqaykiman jina, imachus allin rijch'asunki chayta. Chaymantaqa ñawpaj kaj killapi 13 kaj p'unchaypi Amanqa reypaj tukuy qhelqarisninta tantacherqa. Paykunaqa qhelqarqanku Amán imatachus sapa uj kurajkunaman, reypaj kamachisqanman, sapa llajtapi kuraj kaj kamachejkunaman ima kamachisqanta, sapa llajtaj qhelqayninman jina, parlayninkupitaj. Chantá qhelqarqanku reypaj sutimpi reypaj anillonwan sellaykuspa. Chay qhelqasqata chaskis kayman jaqayman tukuy llajtasman aparqanku. Chay qhelqasqapitaj runasta kamachisharqa tukuy judiosta chinkachinankuta wata tukuy killapi 13 kaj p'unchay kashajtin uj p'unchayllapi tukuyninkuta wañuchinanku karqa. Wayna runasta, machu runasta, warmista, wawasta ima. Chaymanta imasninkuchá karqa chay imasta jap'ikapunanku karqa. Chay kamachisqata sapa llajtapi willachinanku karqa, reymanta uj kamachisqata jina ima p'unchaypajchus nisqa karqa chay p'unchaypajtaj tukuyninku wakichisqa kanankupaj. Chantapis chaskisqa reypaj kamachisqanman jina tukuynin llajtasman usqhayta chay qhelqasqata aparqanku. Chay kamachisqaqa reypaj tiyanan Susa llajtapi sut'inchakojtin, Susa llajtapi runasta maytapuni qhollpikusharqanku chay imasta yachaspa. Chaykamataj reywan Amanwanqa tiyaykurispa vinota ujyarisharqanku. Kaykama ñawirisunchis. Biblia ukhupi qawanchis askha kallpata. Jaqay kallpa t'unayta munan pikunachus Diospi creenku chaykunata, paykunata wañuchiyta munan. Paykunapi jatun kallpa tiyan, pero waj kallpa kallantaj chay contranpi kasan. Pichus kawsayta qon Diospaj llajtanman ayllunman. Bibliapi iskaymantapuni llojsisa, iskaypuni tiyan. Kay fe kawsaypi thaskirispa iglesianchik ukhupipis cheqatapuni pikunatachus feynin tiyan creenankupaj. Chantá kallantaj runas mana saqenkuchu kay iglesianchisman runas jamunankupaj. Jinamanta paykunaqa maqanakusanku. Pero kay Bibliapi Esther nisqa kashan, imata kaypi nisan? Kaypi kashan kay sipas Ester sutiyoj, payqa tiyunwan tatan wañupusqanmanta Israelpi tiyarqanku. Israelpi guerra karqa. Chay tiyun Esterpata Mardoqueo sutiyoj paykuna apasqa karqanku cautivos, chaymantapis kay jallp'akama apasqa karqanku. Paykuna apasqa karqanku kay guerra, kay ch'auka kay pachapi karqapuni. Pikunachus Diospi creejkuna, paykuna Dioswan khuska jamunankupaj wakinkuna wañuchimunanku Diospi creejkunata. Chaynejtataj kay pachaqa kay junt'a kasan, qankuna iglesiaman jamuspa wakin kuti mana saqesunkichischu qankunata, familiapis, jinamanta tukuy imaymana kashan. Kaypi sumajmantapuni llojsisan. Mayqentaq kay kashanri? Kay suyoqa. Imaynataq kay suyu? Babilonia imayna jallp'atajri? Babiloniaqa guerrapi kasan Israelkunawan, chantapis guerrapi atipachikusqa Israel atipachikusqa Estertaj tiyunwan paykunaqa cautivos apasqa karqanku. Cautivos kasaspa paykuna jina kasarqanku. Ñuqa pastor kasqaymanta, ñuqa kay evangeliota willarisani runasman. Señor Jesucristo llawarniwan imaynachus juchasninchis llimphuchasqa kashan chayta. Ñuqa jinata predicasani kaytaqa. Ñuqa kay predicata predicani kunan kay tiempopi mana iglesiaswan ujllakayta atinchu. Imaraykutaq? Wakin iglesias públicaspi paykuna yachanku Jesús cruzpi wañusqanta, jinapis paykunaqa ñuqaykuqa juchasapas kayku nisanku, jinata paykuna parlasanku. Pero sut'itapuni kaypi Bibliata ñawirispa ñuqanchis juchasapas kanchis, jinapis Dios Jesusta kachamun juchamanta urqhunawanchispaj. Chantapis ruwasqa Jesucristo crucificasqa wañunanpaj. Jesusqa crucificasqa wañun. Kayqa kaytaqa pay ruwasqa juchamanta urqhunawanchispaj. Chay jucha ñuqanchispaj kanan karqa Jesús ñuqanchisnejta jap'in. Chiqatapuni jinata ninchis chayqa Jesús wañun cruz patapi. Chay ratupi tukuy juchasninchis pampachasqa kashan chaymantapacha. Manaña ñuqanchisqa juchasapachu kanchis. Mayqentaq kashan palabra sumaq kaj lluqsiq Bibliapi? Pitaq justificawanchis? Dios justificawanchis, jinata nisan. Dios niwanchis cheqan runas kasqanchista juchallikunchis. Imaynamantataq ñuqanchis justos kasuman ñuqanchis juchallikunchis, tiyan runas suwanku, llullakunku, ch'awkiyanku waj runastapis. Pero mayqenta kasan Señor Jesús wañuspa cruz patapi? Mana payqa juchanraykuchu wañun, mana chayqa ñuqanchista juchamanta kacharichinawanchispaj Jesusqa crucificasqa wañun. Ñuqaj nisqayqa Bibliaman kikinchu kasan? Jesús wañun cruz patapi. Chaymanta tukuy juchas ñuqanchis ruwasqanchis Jesús ñuqanchisnejta chaypi castigasqa kasan. Chiqapuni chayri? Tukuy juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj hatun kayninpi k'anchayninta mana taripayta atinkuchu, jinata nin. Kaykama lluqsisqanmantachus juchachakusqanchis, pero chaymanta imaynatataq lluqsin? Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Runa masis, ñuqanchis kay Bibliapi qhawarinchis kayta chayqa sut'ipuni kasan kaypi ñuqanchis juchasapas kasqanchisqa, ñuqanchis juchachikurqanchis. Ñuqa jina niykichis, a ver makiykichis uqharis mana juchachakuqqa. Ay, tukuy huchasapasinu kaypi kasanku. Ari. Mana kanchu ni ups mana huchachakuqqa tukuy huchallikurqanku. Hinapis ñuqanchis huchallikurqanchis chayrayku huchasapas kanchis. Hinapis chaykama allin kasan, pero uchikantawan uchika ukhuman yaykurisun chayqa niwanchis tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpa k'anchayninta hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesus niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jesuspaq k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaq qhawasqa kanchis. Kaypi imatataq nisawanchis Dios? Cristo Jesus niqta kacharichisqa kasqanchirayku Diospaq gracia niqta qhasillamanta ñuqanchis may ima ruwaspa hinapis Jesusqa huchasninchisrayku payqa wañun tukuy huchasninchis pampachasqa kasan. Chayrayku ñuqanchis justos, llimphus kanchis, santos kanchis. Bibliapi hinamanta parlasan, chiqapunichari, chiqapunichari. Chayrayku huchasapas kanchis. Mana kanchu ni ujpis mana huchallikuqqa, tukuy huchallikurqanchis. Ñuqanchis huchallikunchis chay hucharayku ñuqanchisqa infierno ukhuman rinanchis karqa, maldecisqa kananchis karqa, t'unasqas kananchis karqa. Mana kanchu ujpis mana hina t'ukuriqqa. Hinapis Dios kachamusqa Jesusta tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesus niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kaypi sumaqmantapuni lluqsisan. Ñuqanchis huchallikunchis chayqa huchasapas kanchis. Señor Jesús huchanchisrayku crucificasqa wañun. Tukuy castigo ñuqanchis hap'inanchis karqa pay hap'in. Huchasapaschu kanchis manachu? Qankuna huchallikunkichis chayraykuchu huchachasqa kankichis? Manañachu? Huchallikunkichis chayqa huchasapas kankichis, chiqapunichari? Huchachakunkichis chayqa nichu huchasapas kankichis? Kaypi sumaqmantapuni lluqsisan. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesus niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñuqanchis Jesuspaq gracian niqta justificasqa kanchis. Dios niwanchis qanqa justo kanki. Huchallikurqanki kanpis kunanqa justo kanki. Jesús wañun huchasniykirayku kunan llimphu kanki, santo kanki, hinata Bibliapi nisawanchis. Chiqapunichari? Kay chiqata tukuy yachanku. Chayrayku rikhurin iskay hina creyentes. Chiqatapuni huchallikuni, hinapis Señor Jesús castiguta hap'in. Hinamanta huchasniyta pampachan manaña huchasapachu kani, chiqan runaña kani. Hinata Dios niwanchis. Dios niwanchis justos. Dioschus niwanchis justos kasqanchista huchasapachu kanchis manañachu? Manaña. Jesusqa Jesús niqta manaña huchanchis kanchu, manaña castigo kanchu ñuqanchispaqqa chay huchasrayku. Huk p'unchay ñuqa wawayta chaypi nirqayku haku mikhumusunchis nispa restauranteman. Qankuna ñawpajta mikhuychis nispa nerqani q'ala mikhuytawan wawayqa paganan karqa, pero payqa llojsipuy, imarayku pay llojsin ñoqa paynejta paganay karqa. Kaypi kashan 10,000, 50,000 jinata calculaj kayku. Tukuy imata paganayku karqa mikhunamanta, payqa mana pagachu. Papay watejmanta rantipuway q'aya nispa payqa nin, cheqapunichari? Tatay pagun ñoqanejta, chayrayku wawayqa watejmantachu paganan tiyan? Manaña pagananchu tiyan. Ñoqaqa wawaywan khuska, wawayqa karupi kunan kasan Estados Unidospi, wawaypis Estados Unidospi karupi kasan, ñoqa warmillaywan tiyakuni. Ñoqa chay wawayqa restauranteman rin. Imamaymanta qolqe kanman payqa escuelaman rin, wawayqa chayrayku nimamanta payqa llakikunchu, imapi t'ukurinchu. Payqa tatay gracias nispa llojsin. Empleadotaj nin, imaraykutaq ma pagarqankichu nispa, tatay q'ala pagan nispa payqa nin. Chayrayku waway mana pagaspa llojsin, chayraykuchu juchasapa manaña. Payqa tukuy sonqonwan kasan, ñoqatajri rinay karqa Pusama Degonejta, chay chantapis trenpi rinayku karqa. Wasiykumanta taxipi rinayku karqa estacionkama, chayrayku nerqayku chay wiraqochiman, wiraqochi wasimanta Dego estacionkama hayk'atataj paganay tiyan nispa. Payqa niwarqa 1200 wones nispa, ñoqataq payman nerqani. Ñoqa chayta pagasaj 500 wonesta mamaykitaq mamaykitaq 400, hayk'ataq faltanri? 5 300, qanqa 200ta ususuyki panaykitaq 200ta, wawaytaq ñawinta hatunmanta qhawarirqa, mana mana nispa, tatayqa qan paganayki tiyan q'alata nispa. Imaramanta qanpitaq kanki hinata ninawaykipaq qan paganayki nispa. Ñoqa paganay tiyan nispa. Imaraykutaq qan ma pagankichu, imarayku ñoqa paganay tiyan nispa nirqani. Qan tatayku kanki yacharayku paganayki tiyan nispa, cheqapunichari? Ñoqanchisqa huchallikurqanchis. Jesús castigota hap'in huchasninchisrayku, ñoqanchis huchasapachu kanchis manañachu. Huchasapas karqanchis, chayrayku niñachu huchasapas kanchis, qankuna huchallikurqankichis. Qankuna huchallikunkichis chay huchasapas kankichis, manañachu? Bibliapi niwanchis tukuy huchallikusqankurayku huchasapas kanku. Paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqa runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Ñuqanchisqa mana imatapis ruwanchikchu, pero Dios niwanchis justos kasqanchista. Pastor Oxupari, huk tiempo ñawpaqmantaña. Predicayta qallarin ujinamantataq pastores waj iglesiasmanta hina. Kuraqninmanta iglesia Seulpi iglesiasqa paykuna ninku Jesús wañusqanta huchasninchisrayku kanpis. Ñuqanchis huchallikunchis chayrayku ñuqanchis huchasapas kanchis nisanku. Chayrayku pastorqa nin pulpitupi kay huchasniyta pampachay nispa. Ancianopis nin oraspa santo santo Dios santo nispa kay runa huchasapa kasqanta pampachay huchasniyta nispa nisanku. Ñuqa Bibliata ñawirispa tukuy huchallikusqankurayku paykunaqa justificasqa kasanku. Qhasilla k'acha yanapayninrayku Cristo Jesusnejta. Tukuy rey runas huchallikusqankurayku. Dios sapa ujniykichejta qankunata, qankunaqa juchasta ruwankichis. Jinapis Señor Jesús wañun crucificasqa juchasniykirayku. Manañachu juchasapa kanki? Ñuqanchisqa juchallikunchis, Jesús wañun juchasninchirayku, ñuqanchis juchasapachu kankichis manañachu? Iglesianchispiqa ninchis manaña juchasapa kasqanchista, juchallikunchis kanpis, pero iglesiataq niwanchis secta kasqanchista. Kunanqa allin secta kananchisqa manaña juchasninchis kanchu, paykunaqa juchasniyuq kasqankuta nisanku. Restaurantepi mikhunchis chayqa, chaymanta lluqsispa pagaspa, wawayqa mana paganchu kanpis, chayqa allinchu kasan manachu? Tatan paganan tiyan chiqapunichari ñuqa wawayman chayta nirqani. Taxipi rispa Diegokama hayk'ata kamarin, payqa uj 1200 wones nispa nirqa. Tatay pagan. Tatay pagan 400ta, mamay 400ta, panaytaq 200ta, ñuqataq 200ta, manachu allin calculasani? Mana ñuqa yacharqanichu imaynatachus qankuna t'ukurisqaykichista. Mana yacharqanichu qankuna kusisqa kanaykichista ñuqa pantasqaymanta. Kunan ñuqa qankunata entiendeykichisña. Suk'a kaq wawaytaq niwarqa, tatay qan q'ala paganayki tiyan nispa. Qan pagankiña, imarayku ñuqa paganay tiyan nispa. Qanqa tatay kanki yacharayku nispa pagayku. Primariapi kasaqtiy chiqatapuni. Qolqe kapuwaqtin, fideo challanta wawasniypaq rantipuni. Ñuqa ministeriota ruwasani kanpis mana tiempoy kanchu wawasniywan. Ñuqa paykunapaq rantiqay munani imatapis. Kunan p'unchaypipis kikillantataq iglesianchispiqa hamunku pastores, paykuna visitaq hamunku. Almuerzonpitaq a veces despidikuni almuerzopi, mana ripuqtinkutaq ñuqa nini paykunaman, ey ey, pastor chaminchu, mañay chanchanta nispa. Wakin kuti 12 8 platosta mañayku, ñuqataq pagani. Paykuna kusisqa ripunku mikhusqankurayku. Kayqa uj chiqapuni kasan. Ñuqa mana kayta willanaychu tiyan, pero ñuqa paykuna wasiman rini chayqa, paykuna quwanku astawan misk'i platosta, astawan karu challanmanta, astawan allin challanmanta kanpis. Ñuqataq paykunaman nirqani imatachus jinapipis wawayqa mikhuspa wawaywan mana almuerzota pagaspa mana chayqa juchachu kasan. Imarayku tatanqa tukuy imataña pagapun. Kikillantataq Tata Diosninchisqa, Tata Diosninchis Señor Jesusta kachamuspa, payqa nin tukuy juchasninchista pampachasqantaña. Chantapis chaypi runaj cuerponpi yaykuspa 33 watata kay pachapi kasarqa y cruzpi wañuspa juchasninchirayku payqa sut'isqa karqa juchasninchirayku chiqapunichari. Chayrayku juchasapachu kankichis qankuna manañachu, manaña qankunaqa juchayuqchu kankichis. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpa k'anchaynita mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kaypi niwanchis, pitaq kashan kaypi chiqan runa? Iglesiaman hamuqkunachu? Mana, kaypi niwanchis tukuy. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapaynirayku niwanchis. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu, hinata niwanchis. Nillantaq, hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapaynirayku runasqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Qallariyninpi qankunaqa waqarqankichis kayta yachaspapis. Ñoqaqa nej kani huchasapa kasqayta. Disculpawaychis kayta nisunaykichista. Huch'uymantapacha ñoqa Bibliata ñawirini ashkhata. Ñawpa testamentota, Mosoq testamentota huk kutita, iskay kutita, chunka kutita, iskay chunka kutita ñawirini. Ñoqa Bibliata ñawirisaspa, pastor iglesianchismanta nin huchasapas kanchis kay khuchis runata nispa paykunaqa Diospaq obrata ruwaspa, pay, pero hinapis tukuy paykuna nisanku huchasapa kasqankuta. Ñuqari 10 watayuq kasaspa, 12, 13 watayuq kasaspa, askha kutita ñuqa ñawirisqani Ñawpa testamentota, Mosoq testamentota. Kaypi ñawirisaspa Señor Jesusqa wañusqa huchasniyrayku. Señor Jesús wañun huchasniyrayku. Chay paganaqa pagasqaña karqa. Jesús wañuman karqa mana pagaspa, ñuqanchisqa hasut'isqa kananchis karqa huchasninchisrayku. Pero chay castigo huchasmanta, chay huchas ñuqa ruwasqaymanta, ñuqa chayrayku infiernoman rinay karqa. Pero Jesucristo chaynejta crucificasqa wañun. Jesucristo tukuy ñuqanchisrayku wañun. Chayrayku ñuqanchis huchasapaschu kanchis manañachu. Bibliapi niwanchis tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Diospaq graciannejta qhasillamanta ñuqanchisqa mana imatapis ruwanchischu, pero Señor Jesús wañun huchasninchisrayku, chatapis niwanchis qanqa chiqan runa kanki manaña huchayki kanchu. Hinata nisawanchis Diosqa, amén. Chayrayku Biblia llullakunchu Diosmanta, arichu manachu? Ñuqanchis nisunmanchu huchasapas kanchis nispa, manaña. Mayqataq kaypi kashan awka? Kunan p'unchaypi mana Coreallapichu. Tukuy suyuspi, tukuy pachapi, tukuy suyuspi, tukuy pastores nisanku huchasapas kasqankuta. Ñuqapis Iglesia Presbiterianman rispa ñuqaqa campo Sonsampi tiyaq kani, campaña ruwaq kayku chaypi. Huk pastor Quimchomanta hamuq campañata ruwaq. Degomanta hamuq huk pastor campo Sonsanman. Y wakin kutitaq Seulmanta huk pastor hamuq chay campañata ruwaq Sonsampi. Tukuy paykunata ñuqayku paykunata qhawaspa manchay k'acha qhawakuq kanku. Ñuqayku campopi kaq kayku Sonsampi, paykuna manchay k'achatapuni predicaraq kanku, chantapis sumaq parlaq kanku. Y chaypitaq panayri imata niwarqa ñuqaman? Oqsu, mamayqa wañupurqaña. Jovenllaraq payqa ñuqa 7 watayuq kasaqtiy wañupurqa. Y kuraq panaytaq cuidawaq kayku mamaykupis kanman hina. Paytaq niwarqa Oqsu nispa. Huk p'unchay iglesiaman risaspa huchasniymanta perdón mañaq kani, Bibliata ñawiriq kani. Mana ñuqa hinallamantachu ñawiriq kani, mana chayqa q'ala ñawirirqani. Chaypi yacharqani Señor Jesús huchasninchisrayku wañusqanta. Kaypi ñuqa tarirqani tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Romanos 15 t'aqapi 23 niwanchis, 24 nillantaq. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kunan p'unchaypi ñuqa Esterpaq librunta ñawirini. Ester mana ñuqaqa sut'i yachanichu imaynas kawsaynin kasqanta, pero mana Esterpata tatasnin karqachu. Payqa tiyunwan tiyakurqa, Mardoqueo sutiyuq karqa. Huk p'unchay Israel llaqtapi, chay Israel hallp'api karqa karqa guerra, paykuna cautivos apasqa karqanku Babiloniaman. Chaypitaq rikhurin Esterpaq kawsaynin. Ester Mardoqueowan Paykuna cautivos apasqa karqanku, wañunanku karqa. Imataq karqa chaypi? Amán sutiyuq runaqa Diospaj gracianta tarispa kaypi qhawarisun. Ester kinsa t'aqapi 7 chisllayninpi. Rey Asuero 12 watastaña kamachishajtin, Nisan nisqa ñaupaj kaj killapi Amanqa ñaupaqempi suerteta choqacherqa, jinamanta ajllanankupaj uj killata uj p'unchaytawan chay wakichisqanta ruwanampaj. Chay choqasqankupitaj llojserqa 12 kaj killa, Adar sutiyoj killa, wataj tukuynin killa. 8ninpi nillantaj. Chantá Amanqa rey Asuerota nerqa: Reyníy, uj ayllu kashan t'aqa t'aqalla, maymantapachachus kamachishanki, chay ukhupi kamachisqasniykitapis mana kasunkuchu. Paykunaj ususninkoqa waj jinataj, chaykunata kawsajta saqespaqa mana imatapis tarisunchu. Asuerota nin, Asuero nin reyman, uj llajta tiyan kay llajta ukhupi mana kasunkuchu tukuy nisqaykita. Kaypiqa judiosmanta parlasharqa. Asueromantaqa Amán patakajpi kasharqa. Asuero rey karqa, pero Amán astawan alto cargoyoj karqa. Paykunaqa nerqanku chay llajtakuna mana junt'aymunankuchu kamachisqaykita nispa, paykuna ususninkoqa ujinataj nispa nerqa. Asuerotaj, rey Asuerotaj uyarerqa Amanpaj nisqanta. Ester kinsa t'aqapi 9 chisllayninpi. Chayrayku reyniy, sichus kay nisusqay allin rijch'asunki chayqa, ujta kamachiy chay runas chinkachisqa kanankupaj. Ñoqataj qan reypaj qolqeykita waqaychajkunaman jaywasaj 3300niyoj cargas qolqe metalta, reypaj qolqe jallch'ana cajanman churasqa kanampaj, nispa nerqa Amanqa. Y reytaj jinata ruwaya nispa nerqa, chayrayku anillunta qorqa Naamanman. Chaypi nerqanku chay judiosta tukuyta wañuchinankuta, jinapi chay decreto llojserqa. Chaypitaj Mardoqueo Esterwan kasharqanku. Paykunaqa cautivos apasqa kaspa Israelman, paykunaqa Asueroj reinoman chayarqanku. Kay Bibliapi sumajmantapuni llojsin. Kaypi qallarinchis Ester Asuerowan, rey Asuerowan. Chaypi banquetes ruwarqanku, mikhunata, ujyanata, kusisqa kasharqanku. Asueroj reinantaj Vasti sutiyoj, cheqapunchari Vasti karqa, nichu pantani? Vastiqa manchay k'acha karqa. Sut'iyayninpi ñuqa usu panayninchispata uyasninta qhawani, mask'arqani pichus Vasti kikin kasqanta, mana tarinichu. Ama phiñakuychischu. Mana karqachu runas astawan k'acha Vastimanta. Chayrayku rey imatataq nerqa? Kunanqa awqanaku tiyan, pero jinapis ñuqanchis atipanchis. Chayrayku reina Vastiqa manchay k'acha karqa, manchay k'achita alajita karqa. Chay reina Vastiqa, reina Vastita munarqa qhawachiyta siervosninman. Phisqa siervosta kacharqa reinajman, paykunawan coronan churakuspa p'achallisqa rinanpaj rey Asuerojman. Chaypi qhawachinanpaj tukuy runaspa manchay k'achita kasqanta. Jinapis chay reina Vastiqa imata ruwarqa? Chay carroj neumatikumanta aire llojsin jina psh nispa, payqa mana rerqachu. Paypis siervasninwan banqueteta ruwasqa, wakichisqa mikhunasta. Chayrayku chay reyqa siervosta kacharqa y munarqa qhawachiyta reinanta. Mana sino kanchu waj warmi pay kikin manchay k'achita, manchay k'achitapuni karqa, astawan k'achita warmimantapis karqa. Chay reytaj warminpaj uyanta k'achita kasqanta qhawachispa chayqa, ay manchay k'achita, manchay k'achita nispa. Payqa jinamanta kusikuy munarqa, pero reina chayta uyarispa, ay nispa nerqa, phiñarikorqa, mana rerqachu, mana rerqachu. Reytaj chay rey suyasarqa, suyasarqa, y jinapi orgullon saruykachasqa karqa, mana reinanqa rerqachu. Reytaj chayta qhawaspa manchayta phiñarikorqa, manchaytapuni phiñasqa kasarqa. Chay reina manchay k'achita, ñuqa ujinataj reymanta kani nispa, mana warmi uyariwan chayqa, mana ñuqa phiñakunichu, ñuqaqa aguantakullani, manchay k'achacha ñuqa kani. Mana pipis ima kutichimuwankuchu, cheqapunchari wawqe masis, ñuqa manchay k'achacha kani. Disculpawaychis, ñuqa hina ch'awkiyasaykichis. Vastita nerqa hamunanpaj manchay k'achita kasqanrayku. Manchay k'achita, manchay alajita payqa nispa, kunanpuni qhawani manchay alajita warmita nispa. Manchayta payqa suyasqa Vasti rinanta. Chay reinataj nerqa, psh nispa phiñarikorqa. Rey chayrayku manchay phiñasqa llakisqa kasarqa, uj phanis kay phani pasarpayan, rey chayrayku phiñasqa kasarqa. Siervostataj waturqa. Vasti payta wajyacherqa k'acha uyanta qhawachinanpaj, imaynata ruwasunmanri nispa nerqa. Cheqatapuni reypaj siervosnenqa paykunaqa puraj uya kananku tiyan, puraj uya paykunaqa tiyanku. Ima sonqoyojchus rey kasan, jinamanta mana sino reyta Vastiqa munakunchu nispa, usqhayta usqhay destronanan tiyan nispa, paywan parlanan tiyan nispa. Jinamantataj siervo jamun, señor reyniy nispa. Chay reina Vastiqa mana jamunchu qan wajyani kanpis, kuna imata ruwasajri nispa nerqanku. Y chay siervosnin sumaj umayojkunaqa paykuna yachanku, entiendenku, paykuna ninanku tiyan puestomanta chay reinata orqhonapaj. Señor reyniy, mana payqa mana allintachu ruwan qanpaj ñawpaqellaykipeqa, mana chayqa tukuy ñuqaykupi. Chay reina Esterqa mana jamusqanrayku kaychu yachakonqa, kay ruwasqanchu yachakonqa chayqa, kay tukuy suyupi tukuy warmis qosan wajyanqa chayqa paykunaqa ja nispa kutichenqanku, Vasti imaynatachus ruwan kikinta. Mikhuna apamuy nispa, imarayku qan mana sirvikunkichu nispa nenqanku. Jina kanman chayqa, qharispi manchay phiñarikuy sayarenqa nispa, y kay suyutaj mana allinchu kanqa nispa, cheqapuni chari nispa nerqa. Y chay rato pachataj qanqa destronanayki tiyan puestonmanta nispa nerqa. Chay reyta uyarispa, rey chayta uyarispa ajllanan tiyan warmita payta uyarinanta, rimayninta uyarispa usqhayta chimpananta, chay k'acha kanman nispa nerqanku. Paykunaqa imatachus yaykunkupis, imatachus tiyanku munayninkuman jina. Warmayqa a veces nima uyariwanchu, ñuqa aguantani, kunanpuni ñuqa kayta rimarisani, mana ñuqa warmimanta imatapis parlayachanichu, pero jina payqa. Jinamanta destronarqa, chay reinata choqarqa. Chantapis allin kaj k'acha warmita reinapaj ajllayta munarqanku. Pikunachus candidato jina lluqsiy munarqanku reina kanankupaj. Chay ratopi pitaq jamurqa, pitaq jamurqa? Esther, Esther rirqa, Esther karqa pichus rej. Payqa judía karqa. Paypata tukuy imaymana suyumanta karqa, manchay k'acha warmisita karqa. Pero chaypi churaspa uj runaman pikunachus warmista apaykachaj kanku chaypi rey Esterta qhawaspa manchay k'achita Ester karqa. Imaynamanta kay jina warmi tiyan k'achita nispa, ñuqa qhasipaj Vastiwan tiyani nispa, jinamanta Vastita destronarpayarqa. Chantaqa Esterta reinata jinapi korqa. ¿Entiendenkichischu kaykama? Jinamanta qallarin Esterpaj libronqa. Chay ratupeqa karqa uj runa allin alto cargoyoj karqa. Kay runaqa Mardoqueota chejnikoj judío kasqanrayku, pero Mardoqueoqa Diospi creej, mana k'umuykojchu chay runaj ñawpaqenpeqa, chayrayku Mardoqueota despreciaj. Imaynata kay runa t'ukurerqa? Mardoqueoqa Esterwan paykuna ninku Diospi creesqankuta, Diostaj mana paykunata uyarinchu, mana paykunallachu, mana chayqa tukuy runasta pikunachus Diospi creenku, tukuy paykunata wañuchiyta munarqanku. Chayrayku Amanqa nerqa, Señor reyniy nispa. Chantá Amanqa rey Asuerota nerqa, Reyniy, uj ayllu kashan t'aqa t'aqalla maymantapachachus kamachishanki, chay ukhupi kamachisqasniykitapis mana kasunkuchu, paykunaj ususninkoqa waj jinataj, nispa nerqanku. Chayrayku reyniy, sichus kay nisuyki allin rijch'asunki chayqa, uj kamachiykita kachay paykunata wañuchinankupaj, nispa nerqa. Chayrayku chay killapi tukuy judiosta nerqanku wañuchinankupaj. Chayrayku kayqa manchay jinapuni karqa, Mardoqueo wañunan karqa, Esterpis wañunan karqa. Chaypitaj Mardoqueoqa nerqa Esterta. Mana payqa uyampichu nej runata chantapis kachej, chaypi decretosta qhawacherqa, reypaj ñawpaqenman riy judiosta judiosman salvacionta qonanpaj nispa nerqa. Estertaj imaynata nerqa? Kay reinoj leyninpeqa reypajman chimpaqa mana wajyasajtin chayqa wañonqa nispa. Rey mana wajyasawanchu, kinsa killaña mana paypajman riyta atinichu. Imaynatataj reypajman riymanri nispa nerqa. Chayrayku Mardoqueoqa runasta kachaspa qanqa mana palaciopi kasqaykiraykuchu salvakunki nispa, qan ch'inlla kanki chayqa tukuy judíos salvacionta taripanqanku maynejtachus, pero qan wasiykiwan t'unasqa kankichis nispa nerqa. Nichu kaypaj qanqa reina ajllasqa karqanki nispa nerqa. Kay sumajmantapuni llojsisan, imaraykutaj Diosqa paykunaqa wakichikusqanku judiosta wañuchinankupaj, pero jinapis ma wañuchatisqankuchu, reinaqa manchay k'achita karqa. Mana chay ratochu risqa Vastiman jich'aspa, Ester jamun, Ester reina rey Esterta qhawaspa manchay munakorqa, jinamanta casarakun, reinata jina churaykorqa. Rey anillunta orqhospa chay 13 p'unchaypi khuskan killapi payqa ordenta qosqa tukuyta wañuchinankupaj. Jinapis chay ratopeqa Ester palaciopi kasarqa, Mardoqueotaj jawapi kasarqa. Paykunaqa runasta kachamusqanku. Mardoqueotaj nisqa: Qan riy reywan khuska, chantapis socorrota mañay judiospaj, nispa. Estertaj imatataj nin? Ujqa reypaj presidenciaman renqa chay niraj wajyamusajtin wañonqa, pipis kachun, nispa nisqa karqa. Kinsa killaña, jayk'a killa, jayk'a tiempo pasqa? 30 p'unchay, 30 p'unchaykunasña pasarpasqa, uj killaña pasarpasqa mana reypajman chimpasqan. Chayrayku Mardoqueo imatataj nin Esterman? Ama qanqa t'ukurichu salvakunaykitaqa palaciopi tiyasqaykirayku. Si kunanchus qan ch'inlla kanki chayqa, judiosqa salvacionta taripanqanku waj nejta, qantaj wasiykiwan t'unasqa tukuchasqa kankichis, nispa nerqa. Pitaj yachan, pitaj yachanman qan kunanpachus kaypajchus reina ajllasqa kasqaykita? Mardoqueo Esterpaj uyanta qhawaspa kayta maqayta ruway atenqachu, reypajman chimpayta munan, chantapis chaypi wañonqa. Niraj rey wajyasajtin renqa chayqa payqa wañonqa. Chayrayku Esterqa Mardoqueo fotonta qhawan. Ñoqa yachani wañunayta reypajman chimpasaj chayqa, pero iskay p'unchayta ayunaspa siervasniywan khuska reypajman risaj, nispa. Tukuy judíos Susan llajtapi kajkunaqa paykunata niy ayunanankuta y ñoqapaj oranankuta, nispa nerqa. Chayrayku reywan khuska risaj chayqa, wañusaj chayqa wañusqa kasaj. Jina chay sonqowan payqa chay cartata qhelqarqa. Chayrayku kunanqa Esterpis ayunaspa payqa uyarisqa. Payqa ayunasqa. Kinsa p'unchayninmantaj Esterqa niraj rey wajyamusajtin payqa palacioman riporqa. Jina jatun chayqa rey chay ladonpi chukusqa kasharqa. Chay yaykunanpitaj qhawasharqa. Jinapis qhawarqa punku kicharikusqanta, pitaj kanmanri, nispa. Pitaj, pitaj, nispa ñoqa watuykacharqani. Kichakun, kicharikun. Chaypitaj qallarerqa qhawayta polleranta, faldanta, chuschanta. Ah, chayqa reina Ester karqa. Reytaj cetronta aysarparispa, reypis kachun mana cetronta aysanqa chay wañun. Pacha qoyki kay cetronata ñoqa kawsasqa kashani, nispa nerqa. Chayrayku reina Esterqa, Reina Ester, imatataj mañakuyta munawankiri, nispa nerqa. Imatataj munanki? Reyqa nerqa, Amanta usqhayta chay mikhuypitaj Ah, Esterqa reyninman nerqa, Señor reyniy, ñoqa qannejta uj banqueteta ruwani, nispa. Qan saqewanki chayqa, Amanwan khuska. Ah, a ver, wajyaychis, Amán wañuchiy munasqan judiosta. Ari, wajyaychis, usqhay jamuchun Amán, nispa. Reypata uj watuynin karqa, imaraykutaj Ester jamun kawsayninta ima churaspa, nispa. Reina Ester, imataj mañakuyniykiri, nispa. Khuskanmantapacha reinoytapis qosqayki, nispa nerqa. Reina Esterta, imatataj munankiri, nispa. Ñoqaqa imatachus munasqaykita qosqayki, reinoytapis qosqayki, nispa nerqa. Pero reina Estertaj nerqa, ñoqa mikhunata wakichini, munani jamunaykita Amanwan, nispa. Chantaqa rey Amanta wajyacherqa y Amantaj manchay kusisqa kasharqa chay ch'isi. Rey banqueteta wakichin ñoqata wajyamuwan nispa nerqa. Reinatajrí manchay kusisqa kasharqa. Paychus yachanman karqa wañuynin qayllapi kasqanta, familiaman ninman karqa, qhawariy, ñoqa alto cargoyoj kani, ñoqallata invitawan reinaqa nispa, reinaj banquetenman nispa nerqa. Reytajrí Estertaj nerqa reyman, ñoqa wakichini mikhunata, q'aya jamuy Amanwan khuska nispa nerqa. Reyqa yacharqa imachus kasqanta Esterpi. Pero reychus ninman karqa wajyamuychis kunan pacha wajyamunkuman karqa. Q'ayantintaj suyarqanku. Amantaj kusisqa kasharqa, ñoqallata invitawanku, ñoqa alto cargoyoj kani nispa. Tukuy chayta uyarispa t'ajllaj kanku. Q'ayantintaj Amanwan khuska banqueteman chayarqa. Chay mikhuypitaj vinota ujyaj jina reyqa Esterta taporqa, Imatataj mañakuyta munanki? Ñoqaqa imatachus mañawasqaykita qosqayki, nispa nerqa. Ester Amanwan khuska kasharqanku banquetepeqa. Rey ujyashajtin tukuy sonqonwan Esterta watorqa. Reina Ester, imatataj mañakuyta munanki? Ñoqaqa imatachus mañasqaykita qosqayki. Munajtiykeqa khuskan reinoytawanpis qosqayki, nispa nerqa. Estertaj imaynata nerqa? Imatachus mañakusuyta munani, chayqa kaymin, nispa nerqa. Sichus qan allinpaj qhawawanki chayqa, munankitaj imatachus mañakususqayta qowayta chayqa, q'aya reyníy jamullaytaj, nispa nerqa. Reyniy, ñoqa munani mañayta llajtaypaj kawsayninta, mana ñoqa munanichu llajta runa masniyta qhawayta wañojtaqa, nispa nerqa. Khuyaqakuya nispa mañarqa reymantaqa. Chay reytaj chayta uyarispa manchay phiñarikorqa. Pitaj wañuchiy munan chay llajtakunata y qanta ima, nispa reina Ester, pitaj nispa, maypitaj pay kashan, nispa nerqa. Estertaj kuticherqa. Llajtakuna, llajta runa masneyqa, imaynatataj ñoqa qhawayman yawarninta t'aqaspa wañunankuta? Imaynatataj chayta ma qhaway atiyman churi? Pitaj chayta wakichisan, nispa nerqa. Ah, chayqa Amán, nispa nerqa reina Esterqa. Chay ratomantapacha Amanpaj uyanqa yanayaykorqa. Rey manchayta phiñarikuspa qhaparej, chay qhaparispa llojserqa. Amanmanqa tukuy imapis allin rispa jinarqa, pero payqa wañunanña karqa, wañusharqaña. Chantapis reina Esterpaj ñawpaqenpi qonqorikuspa payqa mañakusharqa. Rey kutiykamuspa Amanta qhawarqa rey reinaj ñawpaqenpi qonqorisqa kasqanta. Kay maldito khuchichakuytachu munashan reinawan nispa manchayta reyqa phiñakorqa, phiñarikorqa. Runasrí umanta uyanta Amanpata k'iruykuytawan Mardoqueota wañuchinanpaj payqa wakichisqa, payqa sayachisqa chay sipinanpaj, chaypi Amanta wañuchimusun nispa nerqanku. Mana imapis allin kanchu, jinamanta payta warkhurpayaspa jina saqerpayarqanku. Kayqa Esterpaj kawsaynin kasan, chanta Mardoqueo kaypi kasan. Mardoqueo salvasqa reyta wañuchiy munarqanku, chanta Mardoqueo salvasqa reypaj karunmantaqa reypaj Amán kamachin karqa, sinchi jatun kaj. Ñoqachus parlayman ñoqamanta chayqa, ñoqaqa phutiy khuway runalla kani, mana kallpayoj. Jinapis Diosqa ñoqa juch'uy kasajtiy, 14 watayoj kasajtiy, ñoqa rej kani kakita mask'aj pallaj, runaj chajramanta manzanata suwaj kani, askhata juchallikoj kani, chayrayku manchay remordimiento kapuwaj. Mana munarqanichu infierno ukhuman riyta juchallikusqayrayku, jinapis ñoqa Biblia ñawirisajtiy, Iglesianchisqa manchay k'acha karqa, pastor manchay k'acha kasqanta nej, ancianopis, miembrosninpis. Chay ratopi manchayta ñoqa Bibliata ñawirisqani, uj kutita, iskay kutita, kinsa kutita, jina ñawirisajtiy, Señor Jesús wañusqa cruzpi, ñoqa chayta yacharqani. Chay ratopiri, cheqatapuni, payqa juchasniyrayku wañusqa, chayta entiende yacharqani. Iglesianchispeqa pastornin juchasapa kasqanta, ancianopis juchasapa kasqanta, tukuy juchasapa kasqankuta nisanku. Jinapis Señor Jesusqa wañun juchasniyrayku, juchasniy chaymanta pampachasqa kasqa, ñoqa chayrayku juchasapachu kani, manañachu? Ñoqata nerqani mana juchayoj kasqayta. Kunanqa kapuwayku ensayo coromanta, sapa sábado kan ensayo. Pastornin juchasapa kasqanta, imaraykutaq uj suparnin mana juchayoj kasqanta? Uj p'unchay pastor nerqa, chay joven uj suparqa busman wicharikun domingo p'unchaypi, chayrayku payqa castigasqa kanqa nispa. Chanta chaypi uj anunciota ruwasqanku, imataq chay castigo pastor nispa, mana qankunaqa, mana qanqa comunión santa cenapi kayta atinkichu busman wicharisqaykirayku. Ñawpajta imaynata ñoqa t'ukurirqani, chay rato pacha ñoqa nerqani, pastor, ususiykiqa Sonsampi tiyan, paytaq Degoman rin, colegio Degoman rin, chaytapis Sonsampi puñun, domingo tutaq sut'iyayta payqa desayunaspa, almorzaspa, buspi watejmanta Degoman kutirin. Pastor nispa, mayqentaq kasan chay castigo comunión nejta? Imaraykutaq mana ñoqa comunión santa cenapi kayta atinichu? Pastor, wawaykiri nispa, ñoqa chayta niy munarqani, qallu puntaypi kasarqa chay niyqa. Chay castigo nichu wawanmantapacha qallarinan karqa nispa. Ñoqaqa chaypipuni wicharisqani, pero wawanri chay ususin sapa sábado busman wichari, paykunaqa Degopi kasanku, chayta niyman chayqa, nicha allinchu kanman pastorpaj, pastorpaj qhawayninqa, chayrayku toriyaykachawanqanku iglesiapi. Ñoqa qhawaj kani kanpis, juchasniyqa pampachasqaña karqa, chay cheqapuni karqa Señor Jesús nejta. Qhawaj kani kanpis, ñoqa chaypi creesqaymantapacha Espíritu Santo sonqoyman jamun, y jinamanta cambiay qallarirqani. Ñoqa Estados Unidosman rini, chaypi canal CTN manchay rejsisqa canal kasarqa, paykuna transmitisarqanku sermonniyta. Jinapis pikunachus chaypi kajkuna chay entrevistadores mancharikorqanku, ashkha canales Estados Unidospi qallarisqanku transmitiyta predicasniyta, Indiapipis, Latinoamericapipis, tukuy suyuspi sermonniyqa transmitisqa kasan. Chantapis anchatapuni mañawanku serieta continuanaypaj Coreapipis. Ñoqa nerqani manaña juchasapas kasqanchista. Pastortaj chaynejta castigawarqa y wajnaman saqerpayawan. Ñoqaqa mana mañana iglesiaman riqchu kani y kay fe kawsayta sapay qallarini. Ñoqa qhawaj kani kanpis, Señor Jesús wañun cruzpi ch'aqatasqa, jinamanta juchasninchis pampachasqa kasan. Chayrayku manaña juchasapaschu kanchis, juchallikunchis kanpis, pero tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu nin. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Dios niwanchis cheqan runa kasqanchista, chayrayku ñoqanchis cheqan runas kanchis. Chayrayku qallarin transmisión, misión Buenas Nuevasmanta, tukuy suyuspi runasqa t'ukurinku manchayta. Indiapi pachaj waranqa runas jina tantakunku chay jina jatun pampapi. Kay palabra predicay manchatapuni muspharichiwan, cheqatapuni tukuy juchasapas kanchis, pero jinapi Señor Jesús crucificasqa wañun cruzpi y tukuy juchasninchista pampachan, jinamanta juchasqa chinkarin. Mana ñuqanchisqa kacharichisqachu kanchis, ni qolqe nejta ni qori nejta, qolqeqa qoripis chinkarin. Mana chayqa Jesuspaj llawarnin nejta ñuqanchisqa kacharichisqa kanchis juchasmanta, kacharichisqaña kanchis juchasmanta, kacharichisqaña kanchis juchasmanta, Señor Jesucristo nejta. Payqa kacharichiwanchis juchasninchismanta. Aleluya. Khuskas, tukuy khuskas, tukuy khuska alabasunchis. Llawarnin nejta ñuqanchis taripanchis redencionta. Kunanqa Iglesia Presbiteriana Coreamanta, Iglesia Común, tukuy paykuna nisanku juchayuq kasqankuta, pastor, anciano, tukuy ninku juchasniyuq kasqankuta. Ñuqapis nej kani juchayuq kasqayta, pero Bibliata kicharispa ñawirispa, tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu nin. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Palabrakuna nisan justo kasqanchista manaña jucha kasqanta. Jesús juchasninchisrayku wañun, jinamanta salvawanchis. Chayrayku palabra niwanchis manaña juchasapachu kanki, justo kankichis nispa. Jesús mayllan tukuy juchasniykichista, chayrayku ñuqanchisqa nisuma mana allin kasqanta, pero Dios niwanchis justo kasqanchista. ¿Entiendenkichischu? Dios niwanchis manaña juchasninchis kasqanta. Imaraykuchus Jesusqa castigota jap'in ñuqanchisrayku. Payqa crucificasqa karqa, chayrayku ñuqan juchasninchista pampachan. Ñuqapis chay p'unchaymantapacha ñuqapis justo kasqayta nini. Ñuqanchisqa mana ni qori ni qolqeraykuchu rantisqa kanchis. Qori qolqeqa chinkarin. Tata Dios Santo, llawarnin nejta ñuqanchis redencionta taripanchis. Kacharichisqa kanchis, kacharisqaña kanchis juchasmanta. Señor Jesús Kacharichiwan juchasniymanta. Aleluya. Tukuy khuska jinata takirisun. Yawarninnejta ñuqanchis taripanchis, kacharichisqa kanchis juchasmanta. Tukuy suyu, tukuy pachapi, waranqa suyuspi ñuqa rini predicaj. Tiyan uj suyu Brasil ukhupi, uj llajta tiyan Brasil ukhupi, Iglesia Católicamanta wajyamuwarqanku, ñuqa chayman rirqani predicaj kay evangeliota. Chaymanta chay sacerdote niwarqa, pastor, chay cora, chay coroqa phisqa chininita takirichun, qantaq 30 chininita predicay nispa niwarqa. Chay ratupi coroqa takirqa 50 chininita, ñuqataq predicarqani palabrata. Chay sacerdote juchasninta pampachan, manchay kusisqa kasarqa chayrayku. Ñuqa Coreaman hamuspa watejmanta cartata paykuna apachimullawarqankutaq. Vaticanopi nisqanku, Vaticanopi paykunaqa tarisqanku permisuta pastorta invitanankupaq. Paykunaqa taripasqanku chay permisuta nisqanku, payqa uj iglesia publicamanta pastor nispa, paykunatataq ya nisqanku. Chaymantaqa 2000, 3000 runas hina chaypi kasarqanku. Ñuqa chaypi campañata ruwarqani. Manchay k'achapuni karqa. Kaypi ñuqa predicarqani, manchayta chay runaswan junt'aykurqa, ñuqa kaypi evangeliota predicarqani. Manchaytapuni pacha qusarqayku kayrayku, kunan p'unchaypi askhas rinku iglesiaman. Paykunaqa yachanku juchasapa kasqankuta, juchallikusqankuta, pero paykuna yachanku Jesucristo juchasninkuta pampachasqa kasqanta, paykunaqa mana chayta hap'iy atispa, mana yachay atispa juchasapa kasqankuta nisanku. Pero Bibliapi imatataq nisawanchik, mana hinachu kasan. Señor Jesús crucificasqa wañuspa payqa ñuqanchisrayku wañun juchasninchisrayku. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesuspaq yawarnin niqta chay runa creen juchan pampachasqa kasqanta, chantapis chiqan kasqanta, payqa nin pay castigota hap'in juchasninrayku, chaypi creenchis chayqa manañaqa juchas kanchu. Tukuy ñuqanchis wañusun chayqa hanaq pachaman riyta atisun. Kunan p'unchaypi askha runas campañata ruwanchis chaypi ashkhas hamunku. Ashkhas ninku juchasapa kasqankuta, pero Bibliapi niwanchis tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñuqanchisqa juchallikurqanchis, pero Diosqa niwanchis manaña juchayki kanchu. Niwanchis justos kasqanchista. Señor Jesús castigota hap'in ñuqanchis niqta. Amén. Tukuy ñuqanchis manaña juchasapaschu kanchu. Señor Jesusqa crucificasqa karqa, hasut'isqa karqa ñuqanchis niqta. Hinamanta juchasninchisqa pampachasqa kasan. Pero kunan p'unchay ashkha runas iglesiaman risanku kanpis juchasapa kasqankuta. Ancianospis ñuqapis ñawpaqta hina niq kani, pero juchani pampachasqa kasqanmantapacha chay ratupi Coreapi guerra karqa, chaypi ashkha misioneros extranjeros 3000 hina Coreapi kasarqanku. Tukuy niqmanta misionerosta kachamuq kanku Coreaman y paykuna ukhupi phisqa misioneros paykunaqa cuenta qukurqanku tukuy juchasapa kasqankuta Coreapi, iglesiaman riq kanku kanpis, hora piadosta ruwaq kanku, paykunaqa willarqanku kay juchasnin pampachasqa kasqanmanta. Hinamanta ñuqa Bibliata ñawiriyta qallarini, hinamanta kay evangeliota willayta qallarirqayku. Hinamanta ashkha ministros salvos aqllasqa karqanku y kay suyunchispi Seulpi uj pusanpi pisimanta pisi yapakurqa astawan. Sapa lugarpi sayarichiyku iglesiasta. Ashkha misioneros misionninchismanta rinku waj suyusman. Ñuqa waj suyusman rini chayqa Indiamanpis rini, Indiapi hina Indiapipis iskay kutitaña ruwayku campañata, uj kuti iskay, kinsa, tawa p'unchayta ruwayku, chaypi waranqa runas chayamunku, chiqatapuni ashkha runas chayamunku. Señor Jesucristo yawarnenqa mana juchasnillanchistachu pampachan, mana chayqa Dios niwanchis justos kasqanchista. Tukuy castigo ñuqanchispaq kanan karqa Jesús jap'in cruz patapi. Chaypi creespa tukuy juchasninchis pampachasqaña kashan. Chaymantaqa ñuqa kawsakuni k'acha kawsayta, lliphirisaq kawsayta. Ashkha iglesiaspi campañata ruwayku, tiyan runas kunankama wajyamuwanku, chantapis sapa llaqtapi kunanqa paykuna willarisanku kay juchas pampachasqa kasqanmanta chiqatapuni. Paykuna taripankuña juchasninku pampachasqaña kasan. Arichu manachu? Mana? Kunanqa askha iglesiaspi nisanku juchasapa kasqankuta, chaymanta t'aqakuspa Jesuspi creespa chay fewan kay evangeliota willaspa, qankuna familiaykichisman willaspa, niychis qankuna manaña juchasapachu kanchis, tukuy castigo ñuqanchispaq kanan karqa chayqa Jesucristo cruzpi jap'in. Chaypi tukuy juchasninchis pampachasqa kasan. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusniqta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Chiqan runasña kanchis, manaña juchasninchis kanchu. Señor Jesuspaq ñawpaqpi kay evangeliota willaspa, tiyan runas tukuy kawsayninkupi creyenku, orasanku kanpis, wañunku chantaqa, wañunku juchasapa chayqa hanaq pachaman paykuna riyta atinkuchu? Mana. Ñuqanchisqa Señor Jesús cruzpi wañuspa chaypi creenaykichis tiyan. Jesusqa wañun ñuqanchis neta juchasninchisrayku, chaypi creenkichis chayqa Espíritu Santo llank'anqa qankuna ukhupi, Dios kusikunqa chayrayku, chanta gracianta qusonqa, bendicionninta qusonqachis. Kuna orasunchis. Tata Dios, graciasta qoyku, tukuy ñuqayku paqarikuyku jucha chawpipi, mana kanchu pipis kaypi, tukuy ñuqayku ukhupi, tukuy t'unasqa wañuchisqa kanayku karqa. Chay maldición juchasmanta Jesús jap'in ñuqaykurayku, llimphu saqiwayku juchasmanta. Chayrayku graciasta qoyku, Señor Jesús cruzpi wañuspa, payqa wañun juchasniykurayku. Chayrayku creespa juchasniyku pampachasqaña kasqanta, juchasniykuqa mayllasqaña kashan. Kay kawsayniyku kashanraj. Chay wañunaykukama predicayta munayku kay evangeliota. Tukuy runas jucha chawpipi kasanku, juchayuq kasqankuta nisanku. Señor, khuska riyta munayku hanaq pachaman, wiñay kawsayman, familiayku qhipakusana kaymanta ñawpaqman, creespa Señor Jesucristo yawarninpi kusiywan Señorpaq ñawpaqinman chimpayta munayku. Sapa ujninmanta waqmasniyku predicaspa kay evangeliota iglesiapi, kay hatun gracia, kay bendición hatun munayku mirarinanta. Kunanpis wajcha runa, qhuay runas kayku, hinapi Señor Jesús cruzpi mayllan juchasniykuta. Chayrayku graciasta qoyku y t'aqakuspa juchasmanta mayllasqasña kayku, llimphuchasqasña kayku juchasmanta, manaña juchasapachu kayku. Chaypi creespa y tukuy sunquykuwan munayku qan glorificasqa kanaykita. Munayku ashkha runas taripanankuta, juchasninku pampachasqa kananta, wataqmanta paqarikunankuta. Munayku bendicionniykita qunawaykuta. Señor, mana ñuqallaykuchu, mana chaykuqa familiasniyku ima tukuy runas muyuniykupi kasan, paykunapis graciaykita taripanankuta munayku. Orayku Señor Jesuspaq sutinpi. Amén. Ashkha pachi qoykichis.